Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no ces peb yuav rov qab tuaj mus ua hauj lwm thiab. Peb hnub no ces tsis khoom los thaij video rau sawv daws pom lawm na. Es twb yog no kuv tuaj mus ua zog deb deb lawm os. Es thiaj li ob no ces niaj hnub tuaj mus txiav pob kws ces tsis tau thaij rau nej sawv daws saib li na. Es hnub no ces kuv thaij rau peb saib os. Es kuv thaij rau nej nrog kuv saib, peb ib ntsis mus txog kuv thaij rau nej nrog kuv saib na. Peb coob npaum li no, peb 10 leej diam na, peb 10 leej diam es no peb tuaj mus ua zog lawm na. Hnub no ces peb coob coob kawg li os, es peb 10 leej diam, peb tuaj mus ua ces tuaj mus ntxov ntxov kawg li na, tuaj mus ntxov ntxov ces zaum no ces peb twb npaj tuaj mus yog 7 sij lawm. Peb twb npaj ntxov kawg na tab sis yog twb 7 sij lawm os. Hnub no ces peb sawv daws yuav rov qab tuaj mus na, es nej ho caum caum kuv. Zaum no ces peb tuaj txog lawm na, peb tuaj txog ntawm daim teb peb yuav ua lawm os. Kuv coj nej mus saib na, teb chaws zoo zoo nkauj kawg li os. Nej paub tias peb txiav ib hnub ces, peb txiav ib hnub ces peb txiav ob peb tau diam na, ces ib hnub ces laib ntau ntau ntau. Ces qhov no ces yog nag nplog lawv txiav, yog nag nplog lawv txiav ces hnub no ces peb ho yuav nag peb twb txiav tau qhov ntawm no na, peb txiav tau ob peb tag, peb kam txiav tag rau tau diam. Tab sis nws tsis ntau heev, nws luaj li no xwb yom, nws tsawg tsawg li no xwb ces peb txiav tsis laib ntau heev na, ces ib yam yus pheej khiav khiav ces txiav tsis tau ntau. Cov av ntau ntau li no tab sis lawv ib leeg muaj ib tau, ib leeg ib kab av me me ces qhov no rau pem ob tug nees pem ces twb yog ib tsw lawm na, no rau pem ces twb yog ib tsw os. Qhov pem uas cov av liab liab uas pem ces nws twb yog ib tsw ces no peb txiav qhov ntawm no tag ces, peb txiav qhov no tag ces peb twb ho mus txiav rau tim cov Hmoob mas cov seb tim ces yog peb cov na, ces peb twb ho txiav rau pub tom uas kab pob kws uas nej pom qhov sab rov tod na. Peb twb txiav laib ib co tod thiab ces zaum no ces peb tos seb tuaj ces peb zom lawm xwb na, peb puag coj los zom ces ib me pliag peb tos tswv tuaj ces peb ho yuav mus txiav dua lwm qho lawm na. Es txiav cov pob kws li no ne lawm na, cov pob kws daj daj ib yam no, cov pob kws muaj muaj pob kawg li yom, pob kws zoo heev na, muaj muaj pob li no ces no peb muab txiav ces muab puag tus quav no kiag tus pob kws no coj los ntsaws hauv lub maiv ces zom laib mos mos rau lawv coj mus no ua npaum pub lawv cov nyuj ua mis nyuj rau tib neeg haus ntawm na. Ces no lawv coj mus ua npaum rau ces lawv yuav coj mus rau cov nyuj qhov noj kom thiaj muaj kua mis es lawv thiaj ua tau swam tuaj rau sawv daws haus na. Ib me pliag yog hais tias no maiv zom no ces kuv mam li thaij rau nej saib os. Nws toog toog ntsej thiab yog lub maiv ces yuav nram no na, tab sis mas yuav tos lub tsheb loj tuaj no mam li tuaj tis rau ces mam li laib zom na. Hauv no ces yog hauv nroog kiag los lawm, peb ces peb ua kiag hauv nroog no xwb na, peb ua hauv nroog no kiag ces pem no ces yog cov tsev zoo nkauj, lawv cov nyag nim ib yam li lawv cov ua cas ne tsis paub li. Lawv cov chaw pw, lawv ntiav neeg, cov neeg tuaj qiv pw ntawd na. Tim no ces nws tsis muaj toj roob os, toj roob siab ces yog kawg li no lawm xwb na. Nws tiaj tiaj tus tus, nws muaj qho pheev siab zog ib nyuag su zog li no xwb os, tab sis nws puas pos huab ces, nws puas pos huab ces tsis pom zoo na. Ib chim nqha huab tag mas pom teb chaws xis nyob thiab tiaj tus kawg na. Es kuv thaij rau nej saib os. Nej tuaj ua ib hnub lawm cas no? Leej twg muaj siab no tuaj nrog peb ua yom. Yog, ces peb nyuam qhuav txiav tag xwb ces Hmoob twb tuaj cog li no, lawv twb ntiav neeg cog li no lawm os. Daim no ces twb yog nag peb ua thiab na. Cas Nyab Laj lawv mas lawv thiaj txawj khwv hlwb tiag lawm. Ntiav zoj neeg txiav tag nrho xwb mas lawv twb ntiav kiag neeg cog thiab os. Tab sis lawv cog tuab li no na, ib tsob ces ib no xwb os, lawv cog tuab tuab li no xwb, cog cuag cog tau pauv no xwb yom. Tab mas lawv pob kws muaj pob li nej pom hov na. No ces tib co Hmoob tuaj ua xwb os, xav hais tias tuaj tsis muaj leej twg no tab tuaj ces yeej coob coob neeg kawg li na. Txoj kev tsheb loj ces kuv qhia nej tias nyob tim cov tsev tshooj tid no, nyob tim cov tsev siab siab tid, nyob raws txoj kev ces nyob, cov tsev nyob raws txoj kev thiaj muaj ib hab tsev zoo zoo nkauj tid na. Es kuv thaij li no rau nej saib xwb os, zaum no ces peb yuav mus ua hauj lwm los, mam sib ntsib dua na.